Былыргы дьылларга, урукку хонуктарга, көппүт күннэргэ, ааспыт саахтарга ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, уолан бүтэр уулаах, охтон барар мастаах орто дойду олохсуйбут эбит. Бу орто дойду томтор түөһүгэр, чугдьур саалыгар, дьоллоох тусаһатыгар, талааннаах таһаатыгар үөскээн-төрөөн олорбуттар томороон тыын хоҥкууда хотун, Оҕонньордоох эмээхсин аҕыс кыыстарын ардай буолбут Сандаара Куо диэн ааттаах кыыстаахтар эбит. Бу кыыстара аҕыс саһаан сиртэн сандааран көстөр, сардаҥалаах сирэйдээх, тоҕус саһаан сиртэн тупсан көстөр туналҕыннаах ньуурдаах, хамсыыр хара хаастаах, обуйуктаах уостаах, икки тэтэркэй иимнээх, кыыс оҕо кыраһыабайа бэрдэ эбит. Сандаара куобарахсан хаардаахха хаамтарбакка, сииктээххэ сиэллэрбэккэ, сиикэйи сиэппэккэ, аһыынам саппакка, саарбаҕа саһыаран, киискэ кистээн, хаппахчыга хатаан ииппиттэр эбит. Сандаара Куо албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, суон сураҕа тоҕус дойдуга сураҕырбыт. Ону истэн соҕуруу халлаан улаҕатын олохтоох Суордаах Хоробохотыыр диэн аллараа дойду адьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ, абааһы уолун ааттааҕа туоспан холорук буолан тоҕо тыллан кэлэн, томороон тойон хоҥкууда хотун иэримэ дьиэлэрин аанын аһыбаттан адаарыс гына көтөн түспүт. Кини обургу кирдээх сирин килэҥнэтэн, тордоохтоох ньуурун ньолоҥнотон, аам-дьаам ааннатан айдаары хаһыытыы турда. Ардьалы, артата оҕолор, Этэр тылбын истиҥ эрэ, Сандаара Куону анаммытым ыраатта, үллэспитим өр буолла, онон сибэкки курдук сиимэн, таба курдук таҥыннаран аҕала охсуҥ эрэ. Биэрбэт буоллаххытына халыҥ тириигитин хайытым, харын хаҥҥытын тоҕуҥ. Ө-ө-ө диэн тоҕо бара турда. Оҕонньордоох эмээхсин олус куттанан түгэххэ түстүлэр, хотоҥҥо куоттулар. Абааһы уолу Сандаара Куону уоран далаан ылан соҕуруу халлаан аннын диэки сурулуу көтө турда. Ыйыйбын ай-ай-айбын Айбыт аҕам иппитиэм аан дойдум алаһа дьиэм быдан дьылга бырастыыларыҥ бардым быһыылаах Ыйыйбын, ай-ай-айбын диэн ытыы соҥу барбыт саҥата ыраата сүтэн хаалла. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут томороон тойон хоҥкууда хоту уолуйбуттара ааһан сурукка сылдьар сурук болур уолу ыҥыраллан сурдах биэрдилэр. Дьэ көһөр буһуу, соруһук боһоллуһууру иһитэрэһэн оҕо мантаһын аһарҕаһа диэкки кэҥкэһэн кэһэмэһэ Эбэһэ хоһотуһуҥҥа ортоһо доһойдуһу оһоҕоһолорун соһондуһурдаата халыһын хаһаххаһата буолуһуохтаах Күүстээх уохтаах күһүн күһүн дүһүлүһү бухаһатыырга тиийэһэн эһэтэ оҕус бар соһох кыыс быһыытын саһан таһара куһону абааһы уолуттан быыһаан таһаардын диэн оҕонньор суруллубатах сурдаҕа биэр олордо. Сорукка сылдьар сорук былыр уол ону истээт да арҕаа халлаан улаҕатын диэки сурулуу субуруйа сүүрдэ көттө. Кини киһи кэҥ-кэҥкэмэ эбэҕэ тиийэн, күүстээх-уохтаах күн күндүл бухатыыр иннигэр чурус гына тура түстэ да, тыын быһаҕынан тыынан, саҥа аҥарынан саҥаран сарылыы турда. Өһүлэттэн, өһүлэттэн, күүстээх уохтаах күн күндүлү бухатыыр, тойон богдо убайгым, дьэ ааттааҕа сордох тоҥ көҥҥэр доробо буолуохтун. Алларааҥҥы дойду дьэ ааттааҕа сордох хара бухатыыр, Сандара куобарасаны уоран таалан барда ини курдук чэй, ону тиийэн сырдык тыынын быһыҥ үһү, үрүҥ тыынын өр өрүһүйүҥ үһү диэн айдаар турда. Күөнүк оччураттаах, күүстээх-уохтаах күн күндүл бухатыыр аналлаах атын үрдүк мындаатыгар олоро түстэ да, Соҕуруу халлаан улаҕытын диэки субурута сүүрдэ турда. Күүстээх-уохтаах күн күндүл бухатыыр аллараа дойдуга астаран айаннатан, абааһы уолун ааттааҕа суордаах эрэ бухатыыр иннигэр хорос гына тура түстэ уонна тыл этэн тыллах буолла турда. Дьэ, көһөр буһуу, Аллаһараһа дойдуһу аһа-дьыһырҕаһата түһүгэһэх дойдуһу түкүһүнэ Сордаһайаһа хаһараһа буһухаһатыр саһандаһараһа куобараһах саһаны уораһан таһалаһан илдьэһэ кэлбиккин Тиэрэ уураһа сытыаран искиһин тыырым, умсаһа уураһан көхсүһүгүн дьөлүөм. Бэрт түһүргэһэнник саһандаһара куһону көҥүлөт түһүгүнэ биэрдэххинэ оччоҕо хараһатыҥҥын хаалларым этэ диэтэ. Ону истэн суордаах араап күтүр өстөөх алтан аалыытын курдук дьэбидис гына түстэ. Тоҕус илии тордоохтоох ньуурун ньалаҥнатан, сэттэ илии кирдээх сирэйин килэҥнэтэн, хайа хайдыбытын курдук хаспахтаах хараҕын хатаан, сыыр быстыбытын курдук сырайын туһаайан, сатала суоҕа тоҕо бара турдаҕа. Ырдьалы артытыҕылар Күүстээх уохтаах күн күндүлү бухатыр. Этэр тылбын истэн туран оҕойдо. Сандаара Куону алталаахпыттан анаммытым, уоннаахпыттан сураспытым. Хойго сытар хотун оҥостору, тэллэххэ сытар кэргэн гынаары тиэйэн кэлбитим. Ону охсуһуу ол-бу буолан урууну уһаттаххына, оройгун тобулан уһун уҥуоххун урусхал оҥоруом, ону өйдөөрөн аҕайдоо ө ө ө диэн орулуу-сарылыы турда, иннэ диирин кытта үөхсүүлэрэ бүппүт, дьон быһыытынан сон курдук сууланан түстүлэр, саҕынньах курдук саптыллан түстүлэр. Сырса сылдьан кырбастылар, сүүрэ сылдьан сүллэгэстистилэр, эккирэтиһэ сылдьан этистилэр. Бу манна охсуһуу улахана олохтонно, айдаан ааттааҕа атахтанна, өлөрсүү үлүгэрэ үөскээтэ. Ириэнэх сири иблик кээстилэр, тоҥ буору тобул үктээтилэр, хаһыытаһа-хаһыытаһа хайыта сынньастылар, үөгүлэһэ-үөгүлэһэ өтөрүтэ түһүстүлэр. Ону кытта охсуспуттарын түмүгэр абааһы уолун алын күүһэ алларыйда, үөһээ күүһэ өһүлүннэ. Аппа сиргэ ат буолан ылла, томтор сир Томтор сиргэ тобуктаан турда, сэттэ сиринэн сиикэй баастанна, аҕыс сиринэн аһаҕас баастанна, тоҕус сиринэн тохтор баастанна. Күүстээх-уохтаах күн күндүл бухатыыр, Адьарай уола суордаах хараны умса быраҕан түһэрдэ. Үрүн сүнньүн үүттээн, көхсүн хараҕын дьөлөн, өлөрөн-өһөрөн кэбистэ, күн-ый ыһыаҕын оҥордо. Өстөөҕүн өһөрөн, өрөгөйүн үрдээн, саастааҕын самнаран, саргыдьалыыта саллалан, абааһы уолун тимир килиэ дьиэтин тиһиликтээх аанын тэлэ тэбэн киирэн, Сандаара Куо барахсаны быыһаан таһаарда. Күнү көҕүччүр атын үрдүтүгэр маҥастан, төрөөбүт-үөскээбит төрүт түөлбэтигэр, иитиллибит ийэ сиригэр, аналлаах алааһыгар астаран айаннатан, сиэллэрин дьигиһитэн, ууннарын оҕустаран тиийэн кэллилэр.